Hmar Arasi thlirtuhai chibai. Vawisun hi tarik ni 7, Thlaṭau, 2022, Thawṭanni a ni a. Vawisun thupui: Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin, ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross chu a tuor a, Pathien lalṭhungpha chang tieng khin a hang ṭhung ta a. Hebrai bung 12 chang 2. Chanchin langsar zuolhai lo puong ei tih. Parvachawm HYA Founding Day Celebration 2022 chu ropui taka hmang tum a nih. Digton Miss Chapchar Kut 2022 thlangna nei a nih. Le chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnunga te. Parvachawm HYA Founding Day Celebration 2022 chu ropui taka hmang tum a nih. Tarik ni 7, Thlaṭau, 2022, vawisun Thawṭanni zingkar dar 10 hin Parvachawm HYA Founding Day Celebration 2022 nei ning a tih. Hi huna hin Founding Day le inzawmin football final match inkhelna um nghal bawk a tih. Parvachawm HYA ṭhuoituhai chun an Founding Day lawmna hi a hmuna ṭhang thei nawhai khawm YouTube-a live-a hin hun ser lo up ve seng dingin fielna an siem bawk. Chun ei chanchin lakna chun Parvachawm HYA Founding Day Celebration 2022 live-a pek suokna channel hi lo subscribe pek seng dingin ngenna an siem bawk. EFCI NC Hills Presbytery le Presbytery K2P 50 Annual Conference cum Golden Jubilee Celebration Program March ni 2 inthoka ni 6, 2022 sung khan Muolhoia ropui taka hmang a nih. Presbytery-a inthoka pastor rawngbawltuhai le an Presbytery sunga rawngbawla lo um tahai popo ko khawma inchain thilpek memento ropui takin hlanna an nei bawk a nih. Golden Jubilee lung hi Upa L Khuplien, Presbytery Chairman-in hawngna a nei a. K2P lung chu Reverend ZIL Neitham PS-in hawngna an nei. Souvenir buotsai a ni a, buotsaia um souvenir chu Pastor Zohmingthang Purulte, Youth Promoter-in release-na hun a hmang a. Inkhawmpui speaker-in Reverend ZIL Neitham, Reverend Lalchawlthang Thiek, Pastor Hrangdailo Zote hai hmang an nih. Khangbor 37 Hmar Youth Association Founding Day Program hmang ning a tih. Vawisun tarik ni 7, Thla 3, 2022, Thawṭanni hin HYA Khangbor Branch chun Founding Day ropui taka um ni khama sun le zana hmang dingin an buotsai mup mup zing a. Mi tu el khawm program-a ṭhang seng dingin fielna an siem a nih. The 37 Hmar Youth Association Founding Day Khangbor Branch hmangna ding hin hieng ang hin program siem. Day program, date ni 7 March 2022. Time dar 7 AM inthoka dar 3 PM chen. Venue Khangbor Community Hall. Chief Guest Pu Lalringum, Chairman Sinlung Organic and Agro. Conductor Pu Lalthlanlien, Vice President HYA Khangbor Branch. Opening Prayer Upa Thangsingloi. Garlanding to the Chief Guest, HYA Khangbor Branch. Flag hoisting and speech, Chief Guest. Presentation, HYA Cultural Troupes Khangbor Branch. Hun inser sun hmang zo hin refreshment inhnik tawk tak nei ning a ta. Chu zoa games and sport inzui nghal a tih. Night program, time dar 6 PM, venue Khangbor Community Hall-a nei ni nawk a ta. Chief Guest-in Tlangval Lalramsang Tulor ning a tih. Comperers Pu Bunchunglur le Nunghak Nehemia Remruotmawi. Dedication of HYA materials Upa T Thangthum. Garlanding to the Chief Guest, HYA Khangbor Branch. Speech, Chief Guest, President, HYA Khangbor Branch le Khangbor Village Authority han nei bawk an tih. Report ngaithlakna Secretary HYA Khangbor Branch-a inthok um a ta. Prize distribution lawmmanhai semna Secretary, Games and Sport HYA Khangbor Branch-in nei a tih. Chun special invitees, Nunghak Omega Lalrinpui, local artist, Tlangval Albert Lalmalsawm, local artist haia inthok hin hla, hnam hla, sai hla le hla tul leng mawi tak tak ngaithlak ni bawk a nih. Hmar Youth Association hi kum 1985 khan a pieng a, a thil tum, thil ṭha thaw, nun dan mawi tlawmngainahai hi neiin hnam rawngbawlna kawnga vawisun chen hin Hmar hnam laia thuk poimaw tak a nih. The Indian Express-in an tarlang danin AFSPA protest-na leia kum 16 sung bu nghaia sawt tak lo um, khawvela news agency umhai popo deuthawhaiin an hung hriet fuk phak Irom Sharmila kum 49 chun tuta a chengna Bengaluru-a inthawk phone-in Manipur-a a sungkuo le a mi le sahai hung biin Manipur political system a ṭhat naw zie le a corrupt ziehai a hung hril. Sharmila hi 2017 election-a khan ama party siem People Resurgence and Justice Alliance, PRJA-a ngirin Manipur Congress heavyweight le CM hlui O Ibobi an beipui a, a ring naw ang takin vote 100 vel chau a hmu a nih. Tuta the 12th Manipur Assembly election tawm khan a political plans indawnin a um a, ngir nawk ta nawng ka tih, politics-in ka lu ka suksuok, election hi a porche a, chu sukporchetu chu political parties hai hi an nih. A mipuihai chu berampuin a beram a nuomna naa a khal kuol ang an ni thung, tiin dawnna hi a lo siem pek a nih. Ama hi tuhin a pasal Desmond Anthony Coutinho le an naunu nuhmeite pahnihai le Bengaluru-a an nuclear family po hi an cheng a nih. 12th Manipur Assembly election second phase poll-a EVM 11 suksiet a nih. Ei chanchin dawng danin Senapati District-a 47 by 49 Ngamzu of Karong AC le 49 by 51 Mao Marafi of Tadubi AC haia EVM suksiet a nih. Tengnoupal District-a 42 by 13 Saibol of Tengnoupal AC, 42 by 16 Machi A of Tengnoupal AC, 42 by 18 Kanaitong of Tengnoupal AC, 44 by 44 Riltam Centre of Tengnoupal AC, 42 by 43 Khambang Khullen of Tengnoupal AC le 42 by 4 Mumlo Rengpam of Tengnoupal AC haia EVM suksiet a ni bawk. Chun Ukhrul District-a 45 by 31 Payo South of Chingai EVM change and polling continue, 44 by 64 Langher A Ukhrul AC le 45 by 26 Khurai of Chingai AC haia khawm EVM ballot box suksiet a nih. KSO-in vawisun tarik ni 7 March 2022-a Manipur total shutdown a puong ta chu state sawrkarin ni thum sung a mi vawtuhai man ngei dinga thu an tiem leiin ṭhul a nih. Thusuok a siem sut kirna a siem nawk ta. BSF constable-in a ruolhai pali a kap hlum. Zani ni 6 thla 3 2022, Pathienni dar 10 minute 15 vel khan BSF constable Stepa SK Bikoi, 144 Battalion Khasa Headquarter, Amritsar-a mi chun a duty-naa silai a chawi laiin an barrack-a a ruolhai a pawng pakap el a, mi pali kap hlumin pakhatin hliemna tak a tuor a, ama khawm hi an kap hlum ve nghal bawk a nih. Hieng BSF thihai hi Head Constable Ratan Singh, Jammu and Kashmir, Baljinder Kumar, Panipat in Haryana, Toraskar DS, Maharashtra, Ram Binod, Bihar le ama Stepa, Karnataka hai an nih. Constable Stepa hin an Commandant Satish Mishra motor khawm a kap sie nuol a, an pu hin hliem a tuor naw hlau a nih. Hi BSF constable hi a duty hour sawt taluo chungchanga a lungawi naw nia hril a ni a. Zani hmasak khawm khan an puhai le an inhal nasa hle nia hril a ni bawk. Digton Miss Chapchar Kut 2022 tlangna nei a nih. Digton Monthly Magazine chun kum danga an lo thaw hlak ta angin, tarik ni 4 thla ṭau 2022 Zirtawpni khan Miss Chapchar Kut 2022 a tlang nawk. Ei thu lakna chun tarik ni 4 thla ṭau 2022 khan top five thlang suok an ni a. Top five hai hin inelna hran hran nei nawkin, tuta thla March ni 18-a result puongna le lawmman semna hun hmang ning a tih tiin a hril. Top five chenin hlang kai tahai hi Vanlalnunpui, daughter of R Lalremruata, ITI Veng, Aizawl, H Vanlaldusaki, daughter of H Lalremliana, Mission Veng, Abigail Lalngaiomi, daughter of Gabriel Lalremruata, Tuithiang Veng, Aizawl, Lallawmkimi, daughter of Zochhuanmawia, Hlim En, Aizawl, K Hmingthanzuali, daughter of K Lallura, Tonhril, Aizawl hai an nih. Miss Chapchar Kut hin kum dang ang bawkin lawmmana dingin pawisa sum fai 50,000 le thil dang ṭhahnem tak dawng sang a ta. Top five hai khawmin pawisa fai 10,000 seng bakah thil dang ṭha tak tak dawng bawk an tih. Ukraine le Russia buoina leiin India chun Ukraine mipuihai fak ding a thawn lut mek a. Hieng ang fak le dawnhai hi vuongna C-17 hmanga phur an ni a. An hung kir tieng Indian students la umhai chu hung phur nawk an tum a ni thu thulakna chun a hril. Indona leia Ukraine mipui fak le dawn tlasam tahai kuoma Russia sipaihaiin fak ding an sem pek bawk. Khawvela cricketer ropui Shane Warne a thi ta. Khawvel huopa cricketer ropui Australia mi Pu Shane Warne chu kum 52 mi niin, zani hmasak khan a ruolhai le chawl an hmangna Thailand-a Koh Samui Hotel-a an ramsana a zan tieng dar 5-a kaitho an tum chun nikhuo a lo hriet ta naw a. A ruolhan ambulance lampuia a thang mek lai CPR-in thei patawpin pe hai sien khawm damdawi in tlungpui a ni chun a hringna san hman ta loin a thi zui a nih. Zan tieng dar 6 minute 53-in a thi thu puong a ni ta a nih. Nikum August thla khan COVID-19-in vawiin a thina san tak hi heart attack ti a nih. Pu Shane Warne hin ODI le Test match-a wicket sang chuong a lak ta a. Leg spinner ṭha pawl tak a nih. A ruong hi Australia hawnpui tum a ni a. An ram Prime Minister Pu Scott Morrison chun sawrkarin vuina famkim, state funeral le inthla liem a ni ding thu a puong ta a nih. Khawvel hmun danghai ruolin Pu Warne hi Mizo cricket inhnik mihai chun an sun hle a nih. Manipur COVID-19 update lo suklang ei tih. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-in report a pek danin zani zan tieng dar 5 chen khan Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 10 le damsuok mi 29 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi pakhat a um. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case um ta popo mi 136,898 an tling ta a. Active case hri kai mek hi mi 248 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta popo hi mi 2,115 an ni ta. COVID-19 laka inthoka damsuok ta popo hi mi 134,535 ni tain, recovery rate hi zapaia 98.27% a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar Arasi buotsai chanchinthar lo ngaithlatuhai popo in rengin hun hmangin hoi.